Къамел ду Махачкалара. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Студи чохь ю Умаханова Джамиля, режиссерски пульт хьалха Саидгусейнова Светлана. Шу ладугӀуш ду керлачу хаамашка. Махачкалехь дӀаяьхьна «Вахта памяти» аьлла республикански акци. Церемони дӀайолийра колоннан боларца коьртахь телевизионни мохк талорхой тоба йолуш. Боларан дозанашкахь ленински комсомолан цӀарах йолу бошмахь зезагаш дихкира тӀемалочун, салтичун хӀолламан уллохь. Даймехкан хьалха долу декхар кхочушдарна баркаллале дешнаш аьлира митингехь сийлахь даймехкан боккхачу тӀеман массо а ветеранаша. Мероприятехь дакъалаьцира республикан Ӏедалан органийн, столични администрацин викалша, студенташа, ветеранаша, школьникаша. 70 шо даьлла сийлахь даймехкан боккхачу тӀамехь толам баьккхина. Оцу хиламан хьокъехь болу дагалацам цхьанне дийнахь бицлуш бац. Иза йоккха тӀаьхьало ю жимачу тӀаьхьалонна йовзуьйтуш йолу. Вай массеран сий ду вай даймехкан, вай халкъан фашисташна дуьхьало йина йолу. Сийлахь даймехкан боккхачу тӀамехь дакъалаьцна эзарнаш вай махкахоша, царах дукхахболчарна медалаш, орденаш елла. 58 дагӀастанхочо Советски Союз турпалхо аьлла цӀе елла. Царах ворхӀ хилла Сийлахь орденан кавалер. Вай цхьа а дицлур дац оцу ирчу тӀеман декъахой турпалла. ТОКСан командира генерал-майор Муртузалиевс билгалдаьккхира карара шарахь толаман 70 шо кхачар ТОКСан 45 шо кхочу юбилейца цхьаьнакхетта хилар. Хьоме доттагӀий, тӀекхочуш ду де, массо а тхан токсовчашца цхьаьнакхетта шайн гӀуллакхан хьокъехь дийца гулъяр болу, элира цо. ТӀеман фронташкахь дакъалаьцна 195 дагӀастанхочо, царах дукхахберш хӀаллакьхилла тӀапаза бен. ТОКСовчашца доккха хазна диллина церан цӀераш ларъярехь. ТОКСан куьйгалхочо баркалла элира ДегӀаста Республикан образованин министре Шахов Шах-Аббасе, цо бечу тидамна, гӀоьнна. Езачу мероприятехь дакъалаьцира кегийрхойн гӀуллакхашкахула волу министра Курбанов Заура, Махачкала администрацин куьйгалхочун гӀоьнча Бутаев Рафика, генерал-майора отставкехь волу Тинамагомедов Магомеда, республикан военни комиссара Мустафаев Даитбека, Махачкалински 35-гӀа гимназин куьйгалхочо Меджидова Чакара, кхинболчара. Де хьалха дӀаяьхьна еза мероприяти, иза леринера ДегӀаста Республикан Халкъан Собранин 20 шо кхачарна. Иза схьаелира, дӀаяьхьира Халкъан Собранин председателя Шихсаидов Хизрис. Цигахь дакъалаьцира ДегӀастан куьйгалхочо Абдулатипов Рамазана, Российски Федерацин Пачхьалкхан Думин депутаташа Журова Светланас, Школкина Надеждас, Сафаралиев Гаджимета, Балашов Балаша, Гаджиев Мурада, Умаханов Умахана, Къилбаседа Кавказски федеральни гоьнара субъекташкара законодательни органийн делегацеша, политически юкъараллин а, динан организацеша викалша. Докладца къамел дира республикан куьйгалхочо Абдулатипов Рамазана. ДегӀастан куьйгалхочо лакхара мах хадийра республикехь хьалха хилла куьйгалхоша дӀабаьхьначу балхана, билгалдаьккхира, ткъе шарахь царна таро хилира республикан Ӏалашъян чолхечу муьрехь. Цо иштта билгалдаьккхира, ДегӀастахь экстремизм дӀаяьккхина бакъонаш Ӏалашйина органаш бахьана долуш, иштта царна гӀо деш хилар республикански меттигера органаша. Цул тӀаьхьа совгӀаташ дира Халкъан Собранин депутаташна. Мероприятин чаккхенгахь ДегӀастан Халкъан Собранин председателя Шихсаидов Хизрис депутатийн цӀарах баркалла кхайкхира хьешашна мероприятехь дакъалацарна. «Проблемы российского самосознания. Историческая память народа» аьлла 12-гӀа ерригроссийски конференци дӀаяьхьна Дагестански пачхьалкхан университетехь. Еза мероприяти схьаелира ректоратан конференц-зал чохь, цигахь дӀаяьхьира ши пленарни кхеташо. Конференцин болх схьабеллаш университетан ректора Рабаданов Муртузалис дагадаийтира иза дӀахьош хилар Российски Ӏилманийн академин философин института. Цо элира, йоккха билгало хилар карара шарахь 10 шо кхаьчна хилар университетехь философин отделени схьайиллина хиларх. Конференцехь йийца билгалъяьккхина тема ладаме ю федерацин кхиарехь Къилбаседа Кавказ, вай республика. Ладаме ду форум дӀахьош хилар вай республика ладаме толам 70 шо кхачарна хьалха дӀахьош хилар. И сийлахь толам бу вай мехкан, иштта дуьненахь гӀараяьлла хилам. Гулбеллачара къамелаш дира докладашца. Конференцин болх дӀабаьхьира пленарни кхеташонца. Церан модератор яра республикан къоман политикехула йолу министр Гамалей Татьяна. Ӏаш ладуьйгӀира керлачу хаамашка.